Aro misa misi etu jaga te Satan hala kura ase, kanda ase koi kena nakobo lage. Etia ami khan recently landslide para effect hoina thakia tu total yate IOC te 48 houses, properties effect hoise, plus 39 tu ami khan post office sector A para ase, total 87 hoi ase. To kiba ekta hadsa log kurise, nohoile kiba ekta dukh log kurise koile, moikhan Satan laga naam hi unja kuri diye. Etu tu hoise koile, Satan laga kam bi nohobo pare. Hoile bi etu Satan para ase. Aro yate etu Satan hangsa hangsi kuri kena dikhi pai ase. Enaka bi huni pai ase. Misa misi moikhan kotha extra nokoile bishi bhal hobo naki koina moi laga bhabana etu bi koi di ase. Viewers, tinta ghor biya hoise, damage hoise na, aro malik nathake. Malik hoise. Aiya, iman risk te bi manu bi kinaka bohibo na. Sabi toh. Eku upai nai toh na, etu karne sabi toh. Ceiling maika, etu khan hali kena, enaka koshish bi kuri saishe toh tai khan bi. Aro olop niche te jai kena bi ekta jaga te ase koina. Olop osor osor he ase hoile bi tate laga bi ekbar jai kena ena dikhai dibo de. Oh, yate tu nathaka hoise na manu. Sabi toh. Ekdum risk ase de etu khan bi. Etu pani aha time yate jaise koile toh, janta yate jaise koile toh mati toh giri bole ase. Yate pura ena bhangise. Sabi na, ekdum dangor dangor ena gap hoi kena ase. Hello viewers, aji hoile bi apni khan logote moikhan Tuensang te thaka kina kurina dukh pai kena, nohoile kina dukh kuri kena boi ase. Moi etu dukh kuri kena thakia laga, nohoile dukh kuri kena boha laga, moi ekta ena update kuribole mon ase. Viewers, moikhan social media te aro YouTube te bishi jun para dikhi kena thakibo, aro bishi jun para sai kena thakibo. Hoise koile bi, yate moi aji kuntu etu khara kuri kena ase, etu Tuensang town te ase. Aro etu tu hoise koile moikhan Tuensang town te post office ward enaka ase. Viewers, age te koi aha nishina bishi jun laga video te dikhise, hoile bi main tu hoise koile tai khan etu post office ward tate colony bishi ase, aro yate ghor bia hoi kena aro ghor vacant hoi kena bishi jun tu yate nijor laga ghor chari kena alag alag jaga te bishi dukh kuri kena boha laga bi huni pai ase. Aji tu hoise koile moi yate post office ward te bishi dangor ase, tai khan ward colony yate moi dikhabo. Aro sob laga video te dikhise, kuntu moikhan etu Indian Oil petrol pump thakise, etu laga hi dikhai thakise. Hoile bi moi ekta kobole mon hua toh, tai khan toh etu hi nohoi kena, etu bi hoise koile post office hi ase. Hoile bi main toh yate ghor chari kena jai kena manu laga ghor te boha laga bi dikhi ase. Aibi viewers, aro moi yate aji yate ahi kena thaka toh hoise koile, eni misha mishi nohoi, age te dikhai thaka toh ghor bi, aro tai khan etu landslide para tana para mati toh bishi crack hoi kena ase, aro tai khan etu polythene maika para bon kuri kena rakha laga bi dikhise. Viewers, yate aji etu apni khan ke etu kile dikhai ase koile, apni khan etu hangshi dibole nohoile enaka ase naki koina apni khan mon bia hoi kena sabole laga nohoi. Hoile moi yate ekta hi request kuribole mon ase, etu video kun para sai di ase, apni laga chuka te nohoile apni laga family te etu hadsa nohoile etu dukh pa nishina hi bhabana kuri dibole mon ase. Aibi viewers, yate ghor toh kiman tak bia hoi kena ase, aro ghor chari kena kiman jun ase, aro yate boha khan toh alag ghor te jabole napari kena bishi risk loi kena ena boha laga bi dikhi ase. Aibi yate ward laga yate solongda khan bi ase, aro etu hi nohoi kena yate gaonbura khan bi ase. Tai khan laga bhabana bi ki ase? Aro yate etia mati etu bia hoi kena tai khan risk te thaka toh etu kiman mohina para tai khan etu risk loi kena ena bohi kena ase. Ekbar moikhan sob eki logot ena hudi sabo. So viewers, yate moi koi aha nishina post office colony president logote moi ekbar ena time di sabo. Sir, apni moi ke time dia nimite bishi khushi pai ase. Sir, etia enaka ase. Moikhan sob manu para dikhia laga ekta thakishe. Hoile bi asol bia hoi kena thaka public kandi kena boa toh etia dikhi pai ase, sir. So, etu khan toh etia sob etu pani ketia dangor ahibole ase, nohoile sun ketia, nohoile heat kuri kena maribole ase, etu sob jabole laga ekdam risk te dikhi pai ase. So, etu khan toh yate enaka effect hua toh etu sal para hoishe na, aro etu poila para enaka thakishe. Etu ekbar apni time loi kena ekbar koi dile bishi khushi pabo koina apni ke request kuri ase. Respect kuri thaka brother Bongom Mayo, apuna ke respect kuri ase. Amar etu, ama khan post office ward toh ektai ase, hoile bi ama khan colony toh charta ase. Ama khan aji post office A colony te happen hua toh, aji apunar enika ahi kena first time ahi kena coverage kura toh bishi thanks apuna ke etu ekta koi di ase, sir. Etu ama khan laga colony te 24 te yate happen kura toh, yate manu toh hoishe koile 10 house toh vacate kuri kena ase. 10 house, no? 10 house. Aro 29 toh etia danger zone te ase. Acha, acha, acha. Etu para ama khan post office A kile koile ward ekta ase hoile bi ama khan colony alag hua para ama khan etu bi ki ki hoile bi etu ekdam dangor etia happen hoi kena thaka toh hoi, ama khan IOC ase. Hoi. Hoile bi etu te ama khan A bi ase, milai kena ase. Acha. Etu nimite aji bishi public toh mon dukh ekdam bhabna te ghor te bi bohibo napare koi kena polai kena ja toh tai khan 10 house ase, acha, vacate kura toh. Acha. Aro 29 toh hoishe koile toh etu khan ekdam danger zone te ase. Acha. Aro etu jua bar olop solop te enika eni send kuri thakishe, hoile bi etu bar bishi hoishe. Acha. Aro etu ghor etu tar laga foundation para hi jai kena ase. To thati toh manu toh hobole, humabole, bohibole toh napare. Right. To etu 24, 3:30 AM te enika hoishe. Hua te ekdam dukh dikdar te enika hoi kena, enika ama khan colony khan bi sob milai kena ama khan spot te ama khan laga sir disaster khan aishe aro SDO aishe, ahi kena tai khan para bi spot te ahi kena saishe, sai kena etu mica etu olop protection nimite mica toh ama khan lagi kua te tai khan para bi para tak mica eni dishe ama khan ke, di kena ama khan para tak etu landslide jaga etu khan te ama khan mica toh hala toh etu para etia olop toh save kuri kena enika ase ama khan. Hoile bi etu ki time te ki hobo kobo napare. Etu nimite ama khan kon kon hoile bi etu khan nishina dangor happen nokuribole Isor morom para manu kon bi mura jokhom toh eku hua nai, hoile bi ghor ekta nijor laga biswas mon dangor kurina nijor maiki bacha ekelog te mon dangor kurina boha te ekta mon aram nathaka hoishe. Etu para ama khan bi colony manu bi bishi etu te tai khan ke milai kena ama khan bi etu morom ase. Etu para aji apuna enika aha toh bishi khushi pai ase. Etu nishina aji first time ase apuna. Etu para enika ama khan la colony te enika happen hua toh enika ase de koi kena apuna ke iman tak short para koi di ase. Thank you. Aro sir, yate tai khan kuntu etia ghor vacate hoi kena ase, aro ghor bia hoi kena ase, etia landslide pra mati phati kena, etia mon aram nukuri kena, etia kuntu public toh bohi kena ase. Etu yate ki community laga ena thakibo, ekbar koi dibo. Yate ase ama khan Sangtam bi ase. Aro ama khan Chang, aro ama khan Khiamniungan bi ase. Acha. Etu nishina, aro June moina te hi yate ekta amar etu head gaonbura, etu Taknyun laga head gaonbura para ekta ghor loise. Gopal bhaiya, tar compound para etu crack kuri kena jai kena ase. Etu te ama khan kon kon hoile bi sob modot kuri kena prarthana te support kuribo lage. Sob tribe jai kena ase yate. Thaka toh enika ase koina koi di ase. Thank you, sir. Aro viewers, moi etia kuntu khara kuri kena ase, tai laga etu ghor compound te yate khara kuri kena ase. So yate kuntu ghor malik ase, ghor owner ase, tai khan bi yate kinaka risk loi kena enaka bohi ase. Viewers, etu Moikhan ekjon ekjon laga dukh koa baji kurile moikhan etu bujibole ase. Etu karne moi yate ghor malik kuntu ase, moi tai ke ekbar ena hudi sabo. Sir, apuni moi ke time dia nimite khushi pai ase. To yate apni khan itya ghor bia hoi kena apni khan iman risk te apni khan life aro apni khan laga family toh ekdam risk te thali kena apni ena bohi ase. So apni khan bi yate ena hua toh family te kinaka hoi ase? Ekbar apni laga dukh ena share kuri dibo naki? Thank you, sir. YouTube channel Pongu Miyo. Apni aji kun bi ahi sa nai, hoile bi aji yate ama khan la jaga te post office A sector ward te ahi kene etu ama khan la ki ki hasa ase etu happen kura laga etu apni la channel te hoile bi hali dia toh bishi khushi pai ase. Aro moi khan yate post office A etu IOC laga line ekta te hi ase. Opor te bishi tani kena ase, hoile bi yate ama khan moi la bahar para loi kene etu ward toh sob etu crack hoi kene kunuba jaga te toh ghor niche para toh sob jai kene ase, hoile bi moi la bahar te toh tani kene ase. Landslip toh ja toh ja nai, hoile bi eni 3 inch nishina toh nami kene ase. Etu para moi khan yate thaka khan bi ekdom bhoi hoi kene kunuba toh rent te thaka khan bi olai jabo naki, polai jabo naki, enaka bi bhabi thakise. Hoile bi moi mon dangor kuri kene, etu landslip hua nai, etu olop hoile bi rukhi thakibi, pani dangor girile toh ama khan kun bi kobole napare, hoile bi legs te ase, hoile bi eni bohi thakibi koine ama khan bi bhoi ekta hoi kene family enaka bohi ase. So, itya sir, apni etu yate ena boha toh, apni etu ghor toh nijor laga na, eni bhara te bohi ase? Nijor laga ase etu. Nijor laga. Para kini kena ase. Aro yate family te apni ghor te yate kiman jon thaki ase? Ama khan yate manu nou jon ase. Nou jon. Etu mati te aro etu maiki la didi khan bi yate bohibole di kena ase, ghor banai di kena. Aro ghor osor te thaka toh kauri bi yate bi bari ase. Thank you de. Thank you. So viewers, etu ase kotha toh. Aji age te koi aha nishina, yate bishi jon para ahi kena coverage kuri kena thakibo. Hoile bi rasta te suku para dikha thing osor laga he coverage kuri kena thakise. Bishi mon dukh lagi ase. Aji yate sabi, etu pura ase. Moi age te dikhai kena, etu khan toh pura jabole laga ase. Aro etu yate tai khan enaka dukh kuri kena thaka homoi te, etu khan ke toh modot kurise koile bishi bhal hobo naki koina moi ekta apni khan opor te etu kotha toh chari di ase. Aro viewers, apni khan etu video toh hoise koile apni khan asurit kuri kena sabole laga nohoi. Hoile bi ekta request ase ki etu khan family affect hoi kena thakia aro affect hoi kena tai khan ghor wicked hoi kena bi jai kena laga kotha bi huni pai ase. Moikhan para tai khan ke eku modot kuribole nathakibo pare. Hoile bi moikhan laga Isor logote moikhan tai khan family te etu hi itya kuntu mati khan crack hoi kena ase. Etu hi last kuri dibi koina moikhan pray para modot kuri dibi. Viewers, itya koi aha nishina, etu ward toh bishi dangor ase. Aro ephale kuntu age phale dikhi ase. Etu tu hoise koile bazar bi ase de, bazar bi ase. Thik yate nala thakibo, etu para loi kena post office ase. Aro yate para olop jai kena nala ekta thakibo, etu bi post office ase. Dangor hadsa, nohoile moi video te dikha toh etu lagai dikhi thakise. Hoile bi asol dukh kuri kena boha bi etu bi ekta ase de koina moi apni khan ke etu dikhai di ase. Viewers, apni khan etu video toh apni khan sai ase koise koile, morom para kun para etu video toh sai ase, tai khan family nimite pray kuri dise koile bishi bhal hobo naki koina moi etu ekta apni khan opor te request kuri ase. Narukhi kena aro yate age te koi aha nishina duita jaga te ase. Etu age te ase aro olop jai kena bi ekta ase. Tate bi kinaka hobole ase. Aro itya tate dukh pa bi manu kiman jon ase, moi etu apni khan opor te ena dikhai dibole mon ase. Viewers, narukhi kena apni khan skip nokuri di kena last tak sai dile bishi khushi pabo. Aro moikhan ekta janibole laga toh skip nokuri kena bhal ke saile hi apni khan etu bujibole ase. Etu karne morom para last tak sai dibi koina narukhi kena aro bi request kuri ase. Ahibi aro tate jai kena moikhan ekbar sai jabo. Etu sob enaka na ahi jaise. Aro etu main road tu hoise koile black talking dikhi ase na. Etu tate hoi jaise. Ai, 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 ai. Sabi, etu hoise koile niche rasta para etu dikhai ase de. Sabi toh. Aro etu gira para ephale side bi bishi risk te ase. Kile mane yate ahi jaise koile toh pani toh khusibo. Risk ase etu. Wah. Bishi risk ase de. Olop jai kena dikhai dibo de. Sabi, etu bi circular road thakise de na, yate para ena jai thakise toh. Yate kuntu gul laga patta dikhi ase na, etu para jai thakise. Etia toh etu toh niche te hoi jaise, etu niche rasta toh ase de. Sabi, aro yate ena saise koile church bana toh na etu ase. Ena ase de. Bishi risk te ase. Hey. Etu niche rasta te ase de. Sabi. Tate niche te ghor khuli ase. Aya, ha. Morom ase de. Age te tate ekta sisi ase, etu hi rasta thaka ase. Hoi, hoi, hoi. Ha? Etu thaka tu na? Etu pura rasta di edi thaka. Hoi, hoi, hoi. Thaka, thaka. Hoi. Aro sabi toh yate etu protection wall bi ena hali thakise hoile bi etu sob ena hali thakise. Bishi morom ase dei. Ena ase. Sabi? Olop age te jabo sabo dei. Sabi. Koi toh na. Ai, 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 ai. Hoi, hoi. Sabi. Opor te thaka khan ghor etu nami jala ase. Aro niche rasta phale para ahise koile toh etu main road toh etu khan thakise toh. Bas. Ena ase de. Aha. Etu. De. Na ase. Ase. Aro dukan tu bishi na. Ena bia hoi kena ase. Sabi toh, etu sob na, ai, ai, ai. Morom ase de. Olop age te bi ena jai kena dikhai di ase. Ase. Sabi toh, thik etu ghor tate para loi kena na, sob ena bia hoi ase. Sabi. Pathor mara ase naki? Oh. Sabi na. Ei. Moi tu etia bishi niche te jai kena ase de. Etu niche road na, tate phale jai kena ase. Aro sabi toh, etia kuntu, yate moi zoom kuri kena dikhai ase. Moi niche te bohi kena ekta ena dikha bole mon ase. Aro yate sabi, etu ghor tu hoishe koile, sabi manu etia ghor khan khuli lua laga dikhi pai ase. Etu tu hoishe koile, tai khan ghor notun banaishe koi. Ghor notun banai kena etu ghor dedication nokuri kena etu giri jaishe. Aro etu laga niche te ekta nala te bi khumai kena ase. Hoile bi etia etu bishi bia para ena rasta toh aro etu jaga toh bia hoi kena ase. Sabi, yate kuntu production para bi hali kena thakishe, eku hisab nai. Etu pura ena giri kena ase. Aro opor phale saishe koile yate kuntu green color nishina ekta etu dikhi ase. Yate para sa time te toh bishi sita nishina dikhi, hoile bi etu toh hoishe koile bishi capside hoi kena ase de. Aro yate kuntu sabi toh yate ghor ase. Etu khan toh pura ena bia hoi kena ase. Etia toh malik khan para bi khuli ase, hoile bi etu yate kam kuri bole bi bishi risk ekta te ase. Kile mane etia toh sabi toh pura etu jaga te toh taikhan ghor khan malik khan etu jaga te toh etu pura ena vacate hoi kena ase de ghor khan bi. Sabi toh aro enaka ase. Sabi. Etia kuntu DDO office tu etu ase. Bishi capside hoi kena ase de. Sabi toh. Etu rasta te moikhan na birabo lage. Etia etu khan toh ki time te hoile bi etu khan toh giribo karne bishi high chance ase. Sabi toh ekdam risk te ena ase de. Moi olop thaki kena opor te kinaka ase moi etu bi dikhai dibo. Hoile bi moi apni khan ke dikhabo karne moi bishi niche te ena khara kuri kena ase. Enaka ase. Hello viewers, age te koi thaka nishina moi etia kuntu dangor landslide hoi kena thakishe, etu jaga te moi bungshi kena ase. Aro age te koa nishina hi etu bi hoishe koile taikhan etu post office ward laga ase. Aro yate aji moi yate bungsha tu hoishe koile yate public khan eman property loss hoishe, bishi noksan hoishe. Aro yate ekta he kobole mon ase ki etu video kun sai ase apni khan tai khan ke pray kuri dibi de, aro tai khan ke morom kuri di kena apni khan saishe koile bishi bhal hobo koina moi ekta enaka janabole mon ase. Viewers, yate moi ekta he aro bi enaka koi ase. Yate kuntu etia moi laga background te etu office, DDO laga office thakishe. Etu AI para banai kena giria laga bi dikhishe. Misa misi laga videos bishi hali ase. Kahani bishi banai ase. Aro bahani bi kuri ase. Aro kunba koi etu jaga te ahi kena atma bi hala kuri ase, enaka bi kuri ase. Ki jani hala bi kuri thakibo pare. Hoile bi moi laga hisab te etu tu misa hobo naki koina moi tu ekta enaka koi dibole mon ase. Viewers, malik khan yate ghor chari kena bera manu khan eman mon dukh te enaka berai ase. Moikhan etu khan laga video loi kena, nohole etu khan laga jaga loi kena moikhan bahani bishi nokurile bhal hobo naki koina moi ekta enaka bhabana kuri ase. Kile mane moikhan laga jiban te dukh ase koa toh etu para dangor toh ki dukh thakibo na? Etu karne morom para yate misa misi laga bahani nokuri kena apni khan yate sai ase. Misa misi laga bahani nokuri kena aro awaz misa misi banai kena kiba kibi nokuri kena thakile bhal ase. Apuni bishi bhal para edit kuri kena AI para etu ghor giri giri bi banaise. Bishi bhal ase editing toh. Hoile bi na, etu nohobo de. Enaka nokuribo lage. Aro yate misa misi Satan berai ase. Ki ki na, enaka nokuribo lage. Moi aji toh yate kile mane yate moi bungsha toh hoise koile, etu laga ki toh ki hoi ase, thik bungshabo karne etia ahi kena ase. Age te sabi, ibali hoise koile, age te koi thaka laga jaga toh ase. Aro etia moi etia bungshi kena thaka toh hoise koile, kuntu petrol pump ase, aro DDO office toh moi laga background te dikhi ase. Etu ase office toh. Public khan ke sai kena, aro yate public khan laga property loss hua sai kena toh bishi mon dukh ase. Moikhan bahani misa misi nabilai kena tai khan ke morom kurile bhal hobo naki koi na moi tu ekta ena kobole mon ase. Viewers, ahibi yate post office ward te duita jaga te, age jaga te moi dikhai dia nishina, etu bi ekta ase, aro etu jaga bi ekta ase. Asol tu etu duita jaga laga ase. Aro tate age te koi thaka nishina, tate laga ghor bi chari kena kiman jun polai kena ase, jai kena ase. Aro etu jaga te bi kiman jun jai kena ase. Etu 20, 30 laga kotha nohoi. Moi yate kuntu moi osor te ward laga solongdar khan ase, ekbar huda hudi kuribo. Tate laga, tate age te dikhai thaka laga, tate mati bia hoi kena, nohole crack hoi kena thaka karne, tate house kiman ase? Aro yate kiman ase? Etu moi apni khan ke koi dibo. Viewers, apni khan skip nokuri di kena last tak sai dise koile bishi bhal hobo koina moi ekta ena janai di ase. Ekbar ena laga dukh hoi ase, ekbar koi dibo naki? Acha, thik ase. Apni for age toh apni para platform dia karne thanks di ase, apni la platform te. Aro ena moi la property toh etia tak toh damage toh hua nai. Hoile bi moi kobole mon jai, moi etia etu IOC la officials khan te eni tahan ke represent kuri ase na. Acha. Bishi bhag out of station ase etu karne. Aro yate moikhan overall sinking area yate toh moikhan 48 ase. House. Oh, 48 house ase, acha, including three office na. Oh, tate etia moikhan yate dispatch kura toh etu 29 household dispatch hoi kena ase. Acha. Aro ena kurina remaining 19 toh tahan etia temporary karne alag te reside kuri ase na, ghumabole alag te jai ase, enaka ase. Aro ena kurina etu ki kobo, yate property effect damage khan hua toh, etu toh tahan 12 ase. Acha. Toh atta toh etu private la ase, aro tinta toh government quarter, acha, aro including etu moikhan la DTO office na, etu ena ase. Toh short pai te koi dibo. Aro brother, yate apni ke ekta kahani. Yate ahi kena bishi jun pra eta AI pra etu kuri, gira bi banai ase, dikhai ase. Aro kunba sudden bi hala kuri ase. To etu nimite apni bi ki kobole mon ase, ekbar koi dibo. Moi la point of view toh, moi toh yate bohi ase, moi toh hoile bi. Toh, etia tak toh moi toh ena toh huni sa nai, hoile bi AI pra kura la etu khan toh thik nai, manu ke etu misconcept hoi jai na. Toh kunuba pra toh aro bhoi bi khai jai. Toh etu khan la toh nakurile bhal ase. Ki ase, etu moikhan true dikhai dile etu hi bhal ase na. To, thank you de. Viewers, aro yate post office te thaka gaon bura yate ahi kena ase. Etu tai laga ward under te ase. So, tai bi ki kobole pare ase. Sir, apni moi ke time dia nimite bishi khushi pai ase. Sir, aji apni laga ward te yate ghor sob bia hoi kena bishi mon dukh pra alag alag te enaka jai kena ase. To apni bi etu khan apni laga ward te thaka public khan opor te apni bi enaka ki kobole mon ase, ekbar koi dibo naki? Thank you, sir. Etia kotha kobole chance dia toh bishi khushi ase. Ama gaonbura pra koi ase, post office ward laga. Kile mane, achanak eneka happen kura toh apni khan sob jani ase. Kile mane public top over te apni khan bi sob jani ase, modot kuribo lage, aro hangsi dibole nohoi kena, morom baji kuribole, batha nakuri dibo lage. Etu karne sob manu, sob dukh toh nijor nijor ketiaba toh ahibo. Etu karne public khan kon kon ghor chori kena jaise, ghor bhangi kena jaise, etu para apni khan sob morom para prarthana kuri dibi, modot kuribi, aro misa misi etu jaga te Satan hala kuri ase, ganda ase koi kena nakobo lage. Satan ke sorom khilabo lage. Aro sob manu etu nijor nijor manu ne Tuensang town post office ward te having kuri kena ase. Etu khan ke morom kuribi de, aro prarthana kuri dibi de bile ami gaonbura nam te khata para kotha kuri ase. Aro etu jaga te, IOC jaga te, aro post office jaga te, Kinika happen kurishe, eku bhabona nathaka time te. Etu karne government laga ghor toh biya hoise, private laga ghor toh biya hoise, manu para thakibole nawari kena sob mati crack kuri kena ase. Etu para sob manu buji pai ase, YouTube bi dikhi ase, aro manu ke bi government para bi jani ase. Etu para government side hoile bi, public side hoile bi, modot pati kuribi, aro bhabona kuri dibi de bole ami khata para koi ase. Thank you. Thank you, Brother Pongom Miyo, for covering the affected areas of Post Office Ward, Tuensang. Well, aji Brother Miyo para cover kuri dia tu moikhan Post Office Ward under te charta colonies ase. To etia recently affect hoina thakia tu etia present etu area tu IOC ase, aro yate etu drainage la next side, other side te tu Post Office Sector A ase. To etia moikhan recently landslide para affect hoina thakia tu total yate IOC te 48 houses, properties affect hoise, plus 39 tu moikhan Post Office Sector A para ase, total 87 hoi ase. To during this time of difficulty, ami khan Tuensang District Administration aro District Disaster Management Authority khan tahan collaborate kurina ami khan affected families khan ke relief bi punchai dise, aro different kinds of materials khan bi etu sinking area khan bi prevent kuribo karne bi provide kura karne etu authorities khan aro DDMA tahan ke bi khushi pa acknowledge kuri ase, tahan ke bi bishi thanks. Aro plus Lions Club Dimapur tahan para bi ami khan affected families khan ke bi relief ena share kurise. Etu karne kiman jun individuals, departments, administration, kiman jun para moikhan during this time of great difficulty moikhan ke helping hand extend kura karne from the bottom of our hearts and from the office side of our Post Office Sector A and IOC, moikhan bishi grateful ase koina acknowledge kuri ase. Aro kiman jun public khan aware ase, ami khan affected families, individuals khan ke pratna te yad kuri dibi. Propaganda spread nakuribo, hoile bi helping hand, nohoile bi prayer te, hoile bi any kind of helping hands extend kuri dibi de koina sob la prayer support lagia karne ami khan etu colony side pra ena ami khan ekta request kuri ase, sob laga prayer support lagi ase. And thanks to our brother Miyo, his YouTube channel support kuri dibi. Tar la genuineness report coverage kura de viewers khan pra bi support kuri dibi de koina ami la kotha yate last kuri di ase. Thank you. Viewers, etu ase. Moikhan pra yate 30, 20 ena koi thake. Taikhan ita dukh pai kena pua laga ghor toh ena koi ase. Hoile bi yate aji kuntu yate sir pra koise, etu post office te ita dukh kuri kena thaka, ghor affect hoi kena thaka toh 87 houses ase koi. Viewers, bishi morom ase. Moikhan sob manu pra taikhan family bhabana kuri sai kena modot kurile bishi bhal hobo naki koina moi ekta ena koi di ase. Aro moikhan yate hodai din moikhan ekta koi thake. Etu ki ase koile, kiba ekta hadsa luk kurise, nohoile kiba ekta dukh luk kurise koile, moikhan Satan laga naam hi unja kuri diye. Etu tu hoise koile, Satan laga kam bi nohobo pare. Hoile bi etu Satan pra ase. Aro yate etu Satan hangsa hangsi kuri kena dikhi pai ase. Enaka bi huni pai ase. Misha mishi moikhan kotha extra nokoile bishi bhal hobo naki koina moi laga bhabana etu bi koi di ase. Viewers, ahibi aro moi time time te etu kinaka hobole ase, moi etu update di thakibo. Narukhi kena moi laga channel te kun hi notun sai ase, morom pra apni khan parise koile moi laga channel te bi apni khan support kuri kena rakhi dise koile bishi bhal hobo aro bishi khushi pabo de koina moi ekta ena apni khan opor te ena request kuri ase. Viewers, ita olop age te jai kena etu age te koa nishina moi tu bishi niche phale ase de. Ita bohi kena thaka tu moi opor te jai kena ekbar dikhabo. Sabi toh etu khan toh opor te ekbar uthi ase de moikhan de. Malik ekta. Etu ase de. Ai, rasta ase na. Aro etu khan toh age te koi thaka nishina. Ghor bishi bhal banai kena thaka la. Etu ase. Pura ena hoise de. Etu. Sabi. Etu na pura crack hoise de. Aro polythene maika para bon kuri kena ase. Sabi toh age te koa nishina. Enaka ghor toh bhal banaise de. Aya, morom ase de. Etu kun laga ghor ase. Bishi morom ase de. Sabi. Sabi, etia toh moikhan rasta te punchi kena ase de. Etu age phale hobo de rasta toh. Sabi, etu pura. Ai, yate main toh thamadam neberabo lage de. Etu bishi, bishi risk ase. Etu aise koile toh, etu giribo. Aro tukra khan bishi thakibo na, sisi ase. Etu khan para moikhan jokhom hobo de, etu rasta te. Parise koile, naberaile bishi bhal hobo de. Ai, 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 sabi toh. Abi, olop age te jai kena, ena dikhai di ase. Sabi. Pura ena hoise. Sabi. Sabi toh. Etia olop age te ahi kena ase. Etu laga road te naberabi de. Etu road close hoi kena ase. Etu landslide aha para na. Yate kun bi na apni khan aise koile loss khabo etu karne. Etu bi ekta ena koi di ase. Etu hoise koile BOC age te ase. Yate kuntu earmark dikhi ase. Opor phale hoise koile gari chutu khan jabo. Aro yate niche phale hoise koile dangor gari jabo. Etu ase de. Etu para yate traffic khan para yate rules kuri kena ase. Aro etu moikhan rules toh thura nakoile na, bishi diktar hobo de. Etu karne public khan jani bole karne etu ekta koi di ase. Etu karne age te bi kinaka hobole ase na. Etu enaka ase de koi na apni khan ke etu dikhai di ase. Etia kuntu DTO office thakise, thik etu jaga te ahi kena ase de. Sabi, kiman dangor bi ena ase. Sabi. Etu gap bi na 10 feet para over hobo de. Ena ase. Sabi. Etu hi rasta thaka ase de, main road. Aro etu petrol pump te jabole, tel khan halibole jai thaka ase. Hoile bi, Sabi, rasta tu etu thaka ase. Hoile bi etu rasta tu niche tak enaka tani kena jai jai ase. Sabi, bishi loss ase de. Sabi. Ghor tu hoise koile na, nije bali kep hoise de, sabi toh ena ase. Olop dur para dikhai dibole. Etu ase. Age te moikhan petrol hali thaka na, etu thakise de. Hoile bi etia toh landslide hua karne etu aro etu yate petrol halibo karne gari ahi thakisile, hoile bi etia toh banai dise de. Ena ase. Sabi toh pura ena etu bi ena phati kena ase de. Hello viewers, etia bi hoise koile kuntu yate petrol pump thakise, yate ahi kena ase. Aro yate moi laga piche te dikha tu hoise koile yate DTO office tu etu ase. Aro moi etia yate khara kuri kena thaka tu hoise koile etu petrol pump jaga tu ase. Sabi, moi ek bar apni khan ke enaka dikhai di ase. Enaka ase. Sabi, enaka ase. Etu kuntu etia yate polythene maika, ceiling maika hali kena ase. Etu line tu hoise koile pura crack hoi kena ase. Ena hoi kena. Etu karne pani aha time te safe hobo karne hali kena rakhia laga bi dikhi ase. Aro yate ekta hi age te koa nishina kuntu gari ahi ase, dangor gari tu hoise koile nije para ahibole laga rasta banai di kena ase. Aro yate opor te yate ekta rasta ase ki tate tu hoise koile chutu gari khan tate para jabo. Etu karne yate Tuensang te thaka manu khan, apni khan etu rasta te ahise koile, apni khan traffic laga rules bi follow kurise koile bishi bhal hobo koina moi ekta enaka apni khan opor te etu bi enaka janai di ase. Ahibi, yate etia kuntu petrol pump laga staff ase, tai khan ke bi ek bar enaka hudibo. Aro tai khan etia yate landslide para etu effect hoi kena tai khan bi etu kinaka lagi ase, tai khan bi dukh ase na nai, nohoile kinaka bhabana kuri ase, ek bar enaka tai khan ke hudi sabo. Apuni moi ke time dia nimite bishi khushi pai ase. Aro yate aji kuntu dangor hadsa ena hoi kena ase yate, landslide jai kena. To apni khan bi enaka hua toh mon dukh lage na nalage? Ini ek bar koi dibo naki? Lage, mon dukh to lage. Hoile bi upai nai. Aro yate etia under te, mati under te petrol khan bi ase na nai? Ase, olop solop ase. To ini etu tu hoise koile ketia nishina kira ena mati tapi ja laga ase, ek bar koi dibo. 15 days hoise. 15 days. To etia apni khan etu petrol pump karne etu alag te shift kuribole nohoile etu kina ase, ek bar koi dibo. Alag te loise mati aro tate paper work khatam hoise. Etia to tate para kam start kuribo. Acha. To ena thaka to ini business to kina lagi ase? Kile mane olop to thanda ase. Kile mane apni khan yate aji petrol pump ekta Tuensang te moikhan tinta he ase. To apni khan laga etu petrol pump to hoise koile first wala ase na? Bishi purana wala. To apni khan ena kura to Tuensang manu bi loss pai. Kile mane tel short hoi, ki hoi na? To apni ini Tuensang manu ena tel short hoi kena dukh kuri kena biara opor te apni ki koi? Dukh to ase, tai khan bi dukh ase. To yate para tate niche te jai, niche para upor te jai. Osor te thakile to yate loi thakise. Etu para tai khan bi dukh ase. To upai na thaka para ase. To apni yate ini kam kura to ini kiman sal nishina hoise? Ek bar koi dibo. 4 sal hoise, 5 sal. Thik ase, apni moi ke time dia nimite. Thank you de. Viewers, enaka ase, sabi. Eta moikhan yate kuntu petrol pump laga staff para bi koise. Tai khan etu hua piche te toh tai khan laga sales bi komti hoi jaise, ena koi ase. Etu video toh apni khan first pra last tak kum pra sai dise, apni khan logote bishi khushi pai ase. Aro apni khan etu video tu hoise koile para tak share kuri dibi, kile mane moikhan Tuensang te thaka manu nohoile Tuensang public khan dukh pa laga awaz tu aji apni khan opor te etu janai di ase. Viewers, aro kiba notun kiba hoise koile narukhi kena apni khan opor te update kuri dibo de koina aji laga content aro aji laga video tu yate para ses kuri de. Sob logote thank you.